Байрайут, хорз адӕм! Уемӕ та абон ис эфиры адӕмы ныхас, ӕз йӕ амонӕг Карсанты Гурам. Ӕмӕ хъаззаг, хъаззаг мӕ зӕрдӕйыл хуртӕ кӕсы, ӕмӕ тӕмӕнтӕ, уазӕгуаты нӕм ӕрбацыди нӕ уарзондӕр зарӕггӕнӕг, композитор, иу ныхасӕй маэстро. Харебаты Владимиры фырт Тимур, нӕхи Тимур, ӕгас нӕм шу! Бузныг, стыр бузныг, кӕй нӕ фӕхуыдтат. Тимур Тимурӕй фӕлӕ афтӕ куы ранымайӕм, мӕнӕ ашы сыфӕн ӕнӕхъӕнӕй у йӕ званитӕ. Хуссар Ирыстоны адӕмон артист, Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист, сгуыхт артист. Афтӕ стыр-стыр сыф у. Тимур, ӕвӕццӕгӕн, ахӕсс изӕг нӕ уыдаид, бирӕ куы нӕ куыстаис, уӕд. Ӕмӕ дын дӕ куыст иу дӕр зонӕм, ӕмӕ дӕ уарзӕм. Бирӕ нын сӕр, Тимур. Стыр бузныг. Стӕй ма дын куы нӕ хъуамӕ раарфӕ кӕнон ацы аз, ӕртындӕсӕм аз, дӕуӕн ис ӕртӕ юбилей. Ацы аз дыл хъуамӕ сӕххӕста 65 азы. Уымӕй дӕр ма фӕнджай азы сценӕйыл дӕ. Уымӕй раст дӕ. Ӕмӕ 10-мӕ 20 азы та нӕ уарзондӕр зарӕгыл, мӕ Ирыстоныл ӕвиаса сӕххӕсти. Кӕсӕн ды дӕ йӕ автор, йӕ музыкӕйы автор. Стыр бузныг дын, цыдӕриддӕр дӕ сӕрды сарӕзтай, уый тыххӕй. Ӕмӕ цы сарӕзтай, ӕмӕ ныр лӕмбынӕгӕй дӕр рывналӕм. Тимур, мӕнӕ ныр гыццыл лӕппу уыдтӕ, цхинвайлаг. Уӕджыгӕн зарын уарзтай, кафын уарзтай. Аивадмӕ куыд ӕрбацыдтӕ? Омӕ бахахх кӕнон, гыццыл фӕрӕдыдтӕ. Цхинвайлаг нӕ уыдтӕ, фӕлӕ сталинираг лӕппу. Сталин, уӕд нымӕ сталинираг. Нӕ, уымӕй растдӕр та Чъребайаг. Чъребайаг. Аивадмӕ ӕрбахсӕн уый тыххӕй ӕмӕ аивад уыди мӕ алыварс. Растӕй куы зӕгъӕм, уӕд уымӕн ӕмӕ мӕ фыд Мӕрдты Русагӕд кӕмдӕриддӕр ма нӕ уыдаид нӕ хӕдзары ӕви ӕдде искуы куывды кӕнӕ ӕндӕр, уӕд-иу зарыди ирон зарджытӕ, уӕлдайдӕр та ирон героикон героикон зарджытӕ. Хӕусы афтӕ нӕй зӕгъӕм, вокални куыд фыццаг чусӕлданитӕ стыр нӕ уыдысты, фӕлӕ уыди лӕмбынӕг музыкалон слух. Ӕмӕ зыдта бирӕ героикон зарджытӕ. Мӕ хъуыдыйагӕн хъуамӕ зӕгъон мӕ хъусы зарджытӕй иу цалдӕр зонын ӕндӕр нӕ. Фӕлӕ куы ныззарыди нӕ, уӕд-иу афтӕ мӕхимидӕг бамыр дӕн, афтӕ мӕ зӕрдӕмӕ цыдысты. Куыд зарыди, уыимӕ канд куыд зарӕг нӕ, фӕлӕ куыд зӕрдӕбынӕй иста, уыцы зарӕг. Ӕмӕ ай фӕстӕ, значит, зӕрдӕмӕ банкъардта уыцы хъуыддаг ӕмӕ мӕхимидӕг чысыл уыдтӕн, фӕлӕ нымӕн ахъуыды кодтон, мӕнӕ музыкант суӕвон ӕви ис. Мӕ хъуамӕ бахахх кӕнын уый дӕр ӕмӕ нымӕц ин нӕ уыди, афтӕмӕй 1930 азы мӕ мадмӕ мӕ фыд уыдысты солисттӕ симды кружок уыди хевӕд. Фӕндымӕ кружок уыди. Кружок уыди хевӕд. Ну, самодеятельность кӕй фӕзӕгъӕд. Хӕдархайгӕ ансамбль. Мӕ хӕм кафыдысты. Ну, зӕгъӕн ӕз хъуыддӕгтӕ нал хъуыды кӕнынц райгуырдтӕ фӕстӕдӕр. Фӕлӕ мӕ фыды мӕ мады ныхӕстӕ фӕстӕ хи банкъардтон ӕмӕ Дарддӕр рыздӕхӕм мӕнӕ дӕ куы базыдтой Тимуры. Бонвӕрунмӕ рахизыстӕм. Бонвӕруны размӕ уыди ӕхсайӕм азты Биг Бенд. Бирӕ интервьюты кой кодтай, фӕлӕ махӕн нӕ алӕвӕрдмӕ кӕсынч ӕгас дунейыл дӕр, фӕсарӕнты дӕр. Ӕмӕ сӕм афтӕ ма ӕнхъӕлой, ӕмӕ абоны аивад Ирыстоны мард у, ӕмӕ ома ӕрмӕст попсайыл баззади. Нӕ, ис йӕ хорз эстрада. Ӕвзӕр хорз эстрадӕ ӕмӕ йӕ уидӕгтӕй райдау зонын. Уый стыр хъуыддаг уыдис. Ды куыд зӕгъыс, афтӕ Биг Бен фӕзынди махмӕ 1963 азы. Ӕмӕ уый уыди тынг диссаг хъуыддаг. Уымӕн ӕмӕ хъыгагӕн не рбахастон мемӕ къамтӕ дӕр уым федтаис, нӕ куыд дарӕс ын уыдис, мӕ дын хъуамӕ зӕгъон, ахӕм дарӕс ын уыдис, нӕ мах форма кӕй фӕзӕгъынц, нӕ американский джазӕн куыд уыди, ахӕм. Ӕрмӕст нӕ это чисто пюпитртӕ, уыдон уыдысты уадиссаг. Ну, ахӕм уыди мӕнӕ, нӕ зӕгъын, американский джазментӕ куыд загътой, нӕ. Сӕ пюпитрты размӕ сӕ нотатӕ кӕм вӕныс хӕри пюпитр хӕри. Ӕстӕй уӕд ӕнӕнуди костюмтӕ нӕ оранжевый иронау куыд уинӕдзон фӕлӕ ӕмӕ бабочкӕтӕ. Ахъуыды ма кӕ, кӕд 63 дело, нӕ? Зӕгъӕм ӕй, оркестр Глена Миллера дӕ тӕккӕ раз, нӕ? Гӕнӕн афтӕ производстве, так сказать, Цхинвальского разлива. Цхинвальского разлива при Госпединституте хеве. Ме афтӕ зӕгъӕм, тыхджын ми уыди, сочигӕн ми, уымӕн ӕмӕ ӕгӕрыстӕмӕй джаз хуыдтой, уым Цвасман дӕр уыдис, Рознер дӕр уыдис ӕмӕ Лунстрем, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдон ансамбльтӕ. Хо, ӕмӕ уӕд джаз Уӕрӕсейы уыдис советтон дуджы, уымӕй дӕр Хрущевы рӕстӕджы, куыд зӕгъӕм, мягко говоря, под запретом. Иударӕй хуыдтой жанр легкой музыки. Фӕлӕ советон хсӕвӕй хуыдтой будто буржуазная музыка, ӕмӕ йӕм уыцы нӕ уыди, барын нӕ уыди, гӕнӕн уыцы мӕ сӕгъдӕсы зӕгъӕн. Ӕмӕ куыд уыди, цӕмӕн ӕрмӕст областы, уӕдмӕ област уыдис, абон республикӕ стӕм, фӕлӕ афтӕмӕй выездной гастрольтӕ нӕ дицис куыдӕм, ӕддагон гастрольтӕ Биг Бендӕн. Биг Бендӕн, ну, нӕ гӕнӕн зӕгъӕн, мӕн стыр гастрольтӕ уыдис, фӕлӕ Хуссар Ирыстоны ӕрзылдыстӕм, зӕгъӕн хъӕуӕд. Фадат нӕ уыди уыцы рӕстӕджы, уӕлдайдӕр джаз под запретом куыд загътой, афтӕ мӕнӕ искуыдӕм ауагътаиккой, ууыл зӕрддӕр нӕ сыди. Фӕлӕ горӕтӕн йӕхи мидӕг фыццаг хатт ӕй хъуыды кӕнын июны мӕйы 63 театры уыди фыццаг концерт театры, нӕхи театры. Ӕмӕ куы уыцы рӕстӕг куы уыдаис, куы федтаис, уый уыди ахӕм диссаг адӕмӕн. Ӕмӕ ӕхсызгон кӕсы иннӕмӕ. Мах райдыдтам, значит, сӕгъдын попури, джазовый попури. Нума занавес нӕ бакодта афтӕмӕй. Ӕмӕ стӕй занавес куы бакодтой, мӕнӕ куы федтой сӕ сӕнмӕ, сӕ сӕгъдӕнмӕ, уыдыстӕм оркестры 19 адӕймаг. Big Band. Big Band, йӕ ном йӕ раст уыди. Ӕмӕ ӕвзӕрдӕй нал лӕууыдысты зритель. Йӕ райдайгӕ ӕмӕ йӕ фӕугӕ нӕ концерт. Афтӕ диссаг уыди. Мӕ уӕд Сӕгат Ирыстоны Бекшуйы нӕ уыди. Сӕгат Ирыстоны? Нӕдӕр Гуырдзыстоны. Сӕгат Ирыстонӕн ӕгад у Уӕрӕсе, ӕвӕццӕгӕн. Уӕрӕсе, Сӕгаттаг исмӕрдӕн стыр хатыр бакӕнӕд, раст нӕ загътон. Де куыд бахахх кодта, афтӕ Уӕрӕсе. Азтӕ рацыдысты Биг Бенд ӕвӕццӕгӕн афтӕ уыди уӕлиау ӕмӕ бирӕ ма уа, нӕ? Сацы 10 азы хаста? Нӕ, тынг цъусдӕр, нӕ? Ӕртӕдзы иу, хъыгагӕн. Ӕртӕдзы уымӕн ӕмӕ бирӕтӕ ацыдис Уӕрӕсемӕ ахуыр кӕнынмӕ. Бирӕтӕ нал, хъыгагӕн, дыууӕ азы фӕмард и. Мӕстӕй афтӕ рауади мӕ ӕй хъыгагӕн нӕ оркестр. Ууыл дӕ сӕрдвӕндаг мӕ дӕ аивады фӕндаг не рлӕууыд. Дарддӕр рахызтыстӕм Бонвӕрнонмӕ. Уӕд нӕма уыди Бонвӕрнон. Ӕви зӕгъынмӕ? Нӕ, уый фӕстӕ та уыди Айзӕлд. Айзӕлд. Айзӕлды тыххӕй лӕмбынӕгдӕр кӕд гӕнӕн ис? Ну, дыууӕ нӕ рацыди афтӕмӕй. Значит, мӕнӕ куыд фӕзӕнчы уырыссагау ваш покорный слуга, афтӕмӕй ӕрӕмбырд стӕм лӕппутӕ. Мӕ бон у мӕ сӕр ранымайон, алкӕдӕр не хъуыды кӕнын. Жӕнӕттаг уӕдӕ Мӕргъиты Нодар уыди канд Гуырдзыстон нӕ, фӕлӕ сӕ иуӕй хуыздӕр барабанщик, ударник. Чилӕхсаты Петя саксофон, Гӕджиты Валик нӕ къухдариуӕггӕнӕг, Гаглойты Роберт ныртӕккӕ институты директор, научный директор, аккордеоны шахта. Мӕ мӕхӕдӕг та уӕдмӕ сагътон труба, цалынмӕ Цау не рцыди нӕ солистка фӕрынчын и. Джейм Остаева зӕгъгӕ, нӕ уый институты кусы ныртӕккӕ. Мӕ уый размӕ, значит, компания тынг уадтыстӕм, мӕ гитара систон мӕ мӕхи зарыдтӕн мӕ. Ме фали куыддӕртӕ бамбӕрстам, ӕнӕ концерт сӕфын ӕмӕ нуйтӕ нӕ фӕкӕн афтӕ. Уый размӕ заргӕ нӕ кодта. Уӕд куыд музыкант. Куыд музыкант афтӕ. Ерын зӕгъын, сценамӕ куыд солист, афтӕ никуы рахызтӕн. Куыд мӕ рвитыс? Ну, иначе быть не может. Тынг строгий лӕппу дӕн, дис мӕ хистӕр дисыл. Нӕ мӕ къола рахизай. Раджы нолы дисмӕ рахызтӕн мӕ азарыдтӕн, значит, «Дом восходящего солнца». Animals зарӕг. Да, совершенно верно. Ӕмӕ мӕ равдыста зыр-зыр кӕнын чохтӕ рахызтӕн сцена. Ентеке куыд хъуыды кӕнын, афтӕ. Ӕмӕ йӕ азарыдтӕн. Ӕмӕ диссаг фӕдӕн, нӕ ахӕм зӕгъд уыдис, ахӕм зӕгъд нӕ. Не знаю, афтӕ куыд азарыдтӕн, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн азарыдтӕн, куыд ӕмбӕлы, нӕ. Мӕ мӕрдтӕ хатт ракодтой сценӕмӕ напис. Мӕ хи фӕстӕ куыд певец зарӕг кӕны, афтӕ райдыдтон зарын. Кӕс, уыцы рӕстӕджы ӕхсайӕм азы кӕрӕтты, ӕвдайӕм азы райдианы уыдис ӕгас дунейы дӕр, куыдӕй зӕгъӕм, помешательство. Уымӕн ӕмӕ мӕнӕ уыцы джаз ӕмӕ эстрадон зарӕг систы фӕсарӕнты. Ӕрбацыдис сценӕмӕ ӕрбабырста, куыдӕй зӕгъӕм, более агрессивное направление. Уый дын Элвис Пресли, стӕй тӕккӕ фӕстӕ йӕ тӕккӕ-тӕккӕ зӕвӕттыл Битлз ӕрбабырстой. Ӕмӕ бӕстӕ спырх кодтой афтӕ. Ардыгӕй рахизын, уымӕн ма ен афтӕ куы байхъусӕм, бонвӕрон уӕддӕр рахизын. Куы рахизӕм, уӕд уыдонӕн бынтон Битлз нӕу. Уыдонӕн более софт-рок сын сӕ ахӕм. Уӕззау роктӕ загътон. Ну, бынтон Deep Purple нӕ уыди, фӕлӕ зӕгъӕм. Deep Purple куыд ӕдӕдӕччегӕн абадтаиккой. Разурнӕн уыцы къорды тыххӕй. Зӕгъӕн, бонвӕроны йӕ основной бындур ӕвӕрӕнджытӕ чи уыдысты, уыдон уыдысты мах иу кӕртӕй, афтӕ зӕгъгӕ, иу кӕртӕй. Ӕмӕ ӕз уже Дӕ опыт ӕмӕ ди дӕумӕ? Мӕнӕн стыр опыт уыди згъӕдау. Уыдон ма скъоладзаутӕ уыдысты. Мӕ бонвӕрон куы сарӕзти уже ӕфсӕны ӕгъдӕуттӕ, уӕддӕр ма чидӕртӕ ахуыр кодтой скъолайы. Мӕ стӕй фӕстӕмӕ куыд рабӕрӕг, ну, рабӕрӕг нӕ, фӕлӕ легендарная группа Бонвӕрон, уый зӕгъынӕй хъӕуы абоны бонмӕ дӕр хафтау. Мӕ иу ӕрӕмбырд сты мӕ хӕдзары, мӕ фыды хӕдзары подвалы бынӕй подручными средствами хӕдзары чала гитара. Кӕм ссарӕуыд еудыдта аппаратура? Кӕм пианистский барабан сагътой. Ӕмӕ 1970-ы фыццӕгӕм уыдзӕнӕ, уӕд паркы уыдис концертный зал. Стыр паркы, нӕ? Стыр паркы. Ӕмӕ джы куыста Тадтаты Юра, Артур Сагат, мӕ нын хӕви балхӕдта аппаратура, мӕнӕ йӕхимӕ фӕхуыдта, цӕмӕй паркы сӕрдӕн мах джӕбӕх уавӕртӕ сарӕзта. Мӕ официалон ӕгъдауӕй афтӕ зӕгъӕм, что сентябры 1975 азы уыдис фыццаг концерт Бонвӕрронӕн. Йӕ дебют уыди. Йӕ дебют уыди, ӕмӕ уый размӕ та фӕхуыдтой Бонвӕррон лӕппутӕ Ӕхсар Джыккайты, Гога Гочмазов. Де фсымӕр дӕр. Ме фсымӕр Бужук зӕгъӕнӕй хъӕуы Дарбашвили Шота ерын нӕйгӕнӕн историю нельзя переписать. Уый дӕр иу кӕртӕй мӕ махимӕ садыст. Мӕ мӕ уый размӕ, ӕртӕ размӕ фӕхуыдтой къухдариуӕггӕнӕгӕй Бонвӕроны. Мӕ тынг ӕхсызгонӕй бацыдтӕн, бацӕттӕ кодтам концерт, ме радтам парчы, значит. Ӕмӕ ӕвсы паркы выступление рогӕп кӕнӕм уӕ ӕппӕты чи ныхъхъӕлӕба кодта ӕгас Советтон Цӕдисы ӕвсы концертмӕ кӕсӕн сымах Тбилисы бацахста дыккаг бынат. Фыццаг уыди уӕд «Машина времени». Уый уыди 76 ӕстӕм азы. Нӕ, раздӕр уыди. Раздӕр уыди. Уымӕн ӕмӕ. Ӕз афарстон нӕ интервьюйы размӕ, афарстон, зӕгъын, Харебаты Тимуры тыххӕй ма мын ӕрхъуыды кӕн, куыд уыдис, цы уыдис. Тимур, дам, Тимур, дам, мӕнӕ, куыд дам ӕй зӕгъӕм, мӕнӕ, дам, Битлзы концерты куыд ӕрракодтой чызджытӕ. Ӕмӕ, дам, иу асфальты ныффыстой: «Тимур, я тебя люблю», йӕ рузгуыты бын, дам, уыдис ахӕм рӕстӕг. Уыдис. Уымӕн ӕмӕ сымах уыдыстут дыккаг паддзахадон ВИА. Мӕ разӕй фӕдӕ. Дыккаг нӕ. Нӕ, Песняры дӕр ма зонис, нӕ? Песняры. Цӕрӕномой дӕр. Значит, уыцы рӕстӕджы нӕ, мӕнӕ кӕй рӕстӕг куы кӕнӕм, иуылдӕр уыдысты ВИА-ты вокалон-инструменталон ансамбльтӕ. Ӕмӕ паддзахадон вокалон-инструменталон ансамбль уыди цыппар. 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 Орера, Песняры, Бакинский Гая ӕмӕ мах. Цыппар. Ӕмӕ уыцы махӕн куыд радтой паддзахадон куы банымадтой, уый дӕр интересный. Уымӕй дӕр Хуссар Ирыстонӕй. Кӕд ӕмӕ уыди Орера, столичный Тбилиски, нӕ? Кӕсӕйдӕр Хуссар Ирыстонӕй ахуыры кӕ. Мӕ разур ысыдтой. Значит, 1474 аз ссӕди, ӕмӕ ахӕм стыр политикон ӕгъдауӕй гуырдзиа хистӕртӕ ӕрцыдысты. Йӕ мыггаг нал хъуыды кӕнын. Председатель Совета Министров Грузии уыди. Бахъуыды кӕнӕ хъуыды кӕнын, чи уыди, нӕ. Ӕмӕ концерт дӕттӕм Ерсиды фӕстӕ, значит, ауагътой сӕ пленумы уис уыди нӕ обкомы. Фӕстӕ концерт дӕттӕм дӕтты бонвӕрон, нӕ, значит. Ӕмӕ уыцы ног аппаратура, хӕды аппаратура БИК хуындис, ахӕм аппаратура стартӕ уыдис, нӕ къухы бафтыди. Хӕйрӕг дӕр куы нӕ уыдысты ахӕм аппаратура къухты. Хемӕ хӕды Мозарттӕн ӕз рӕттӕг популярон ди фильм «17 мгновений весны». Ӕмӕ уыцы фильмы ӕвзӕрдтӕн «Не думая о секундах» Цисака. Ӕмӕ Шиппотор идзили, мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕ йӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕсыдис уыцы зарӕг, стӕй куыд бостон, афтӕ мӕ хиады обкомы хистӕр Феликс Соломты антракт куыд уӕдмӕ фӕзырдта, фӕжурмӕн кодта мӕ фойемӕ рахызтӕн. Мӕнӕ уынч Феликс Сергеевичмӕ уыцы гӕстӕ. Гӕстӕ. Мӕ Феликс афтӕ, мӕнӕ дам байхъуыстам, мӕ кой не скодта, фӕлӕ мӕнӕ байхъуыстам Боварунмӕ, мӕ дам йӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕсыди ансамбльмӕ, дам мын афтӕ, сӕм дам государственный ирдта. Мӕ хъуынтӕ сӕм стен норик. Уодисаг бахаудтӕн, уый куӕдмӕ куыд Советский Союзы нӕй ахӕмтӕ. Мӕнӕ дам дӕтты государственный зонин. Мӕ уый фӕрсы, значит, систем мах государственный ВИА бавӕрын. Ныр, куыд ӕй зӕгъӕм, афтӕ гыццыл атухӕм рӕстӕг, атухӕм, атухӕм, сӕ тыххӕй. Уыцы рӕстӕджытӕ куы рхъуыды кӕнай, уӕд сценӕ ӕрыййӕфтон куыд бирӕ кӕстӕр, фӕлӕ сӕ фехъуыстон куыд хорз хъарм рӕстӕг, адджын рӕстӕг. Кӕсы ӕрмӕстдӕр куы мысай, уӕд ӕвӕццӕгӕн зӕрдӕ барухс фембӕлы уыцы рӕстӕгӕй. Фӕлӕ рӕстӕг афтӕ домы ӕмӕ ӕрцыдысты мӕнӕ уыцы уӕззау азтӕ, 80-ӕм азты кӕрон, 90-ӕм азты райдиан. Уӕдмӕ Бонвӕрон афтӕ зӕгъӕм, мӕ ныппырхи? Нӕ. Фӕлӕ йӕ архайджытӕй уым ӕхсарӕн уыди Пикова Дама дӕр, уым мемориал, афтӕ иумӕ кӕрӕдзимӕ баст уыдысты. Уыцы уавӕрты Тимур цы кодтай? Цы кодта уӕ коллектив ахӕм зын уавӕр рӕстӕджы? Алчидӕр йӕхи куыста, раст куы зӕгъӕм, афтӕ мӕнӕ Сарӕн загътай. Ничи ныууагъта йӕ хъуыддаг? Нӕ, ничи ныууагъта, абоны онг дӕр йӕ хъуыддаг ничи ныууагъта. Музыкал куыд ӕфтыды сӕм, афтӕ абон дӕр Бужуктар кусы Вадим, Гого дӕр, Хуыцау дӕр ӕмӕ ӕз дӕр. Сӕ зӕгъӕн уидзынц, уымӕн ӕмӕ абоны эстрадӕ ӕмӕ сты иуылдӕр проекттӕ. Проект тагъд-тагъд саразон. Ме ауагътой. Шоу-бизнес. Мӕ сымах рӕстӕджы та уӕддӕр зӕрдӕ куыд домдта, ӕмӕ уарзтат уӕ хъуыддаг, ӕмӕ йыл абон дӕр кусут иуылдӕр. Иу ахӕм карз фарста дӕм радтон. Ды абоны онг дӕр ретро зарӕггӕнӕг дӕр исхонджынӕн, уымӕн ӕмӕ абоны онг дӕр зарыс. Зарыс, сценӕмӕ дӕ хонын, ӕмӕ дӕм кӕдфӕндӕр хъусӕм. Тынг ӕхсызгон у, кӕдфӕндӕр дӕ зард. Афӕлгӕсыдтӕ фӕйнӕрдӕм алыварс. Абоны эстрада шы уавӕри дӕумӕ гӕсгӕ? Вазыгджын фарста у, уымӕн ӕмӕ, хъыгагӕн, эстрадӕ Хуссар Ирыстоны. Ирыстоны. Уырыс Уӕрӕсейы кой нӕ кӕнӕм, ам кӕм уым кӕддӕр куыддӕрты сдӕр торхӕй. Уӕззау уавӕр сты. Нӕ гӕнӕн зӕгъӕм, что мӕгуыр уавӕр, фӕлӕ уӕззау уавӕр стӕм, уымӕн ӕмӕ Бонвӕрноны фӕстӕ ӕвзонг чи фӕлтӕр чи уыдысты, уыдон дӕр иу ӕрбазыдысты Бонвӕрнмӕ, куыстой махимӕ. Уый зӕгъӕм, Бетховен кӕй хонӕм, нӕ? Тыбылтӕ, Тему. Тему. Мулдарты костюм. Костюмӕй хонӕм. Иглдӕр афтӕ Владимир. Мӕ бирӕ чидӕртӕ. Бирӕ нӕ, фӕлӕ ӕмӕ иууылдӕр сыстадысты хивӕд фыццаг хӕсты фӕстӕ. Мӕ ӕхсыдысты фалӕмӕ. Ӕз баззадтӕн ам. Митро дӕр ӕхсыдис? Митро Тимур дӕр ӕхсыдис, цъус фӕстӕдӕр. Фӕлӕ усрӕй иу рӕстӕджы. Фӕлӕ ӕз ам баззадтӕн. Мӕ не зон, раст бакодтон ӕви нӕ, фӕлӕ мӕн мӕ хъуыды афтӕ патриот ӕмӕ баззайон хъуамӕ райгуырӕн бӕстӕимӕ кусон. Фӕлӕ афтӕ зӕгъынмӕ фӕмаст кодтон тыххӕй ӕмӕ, к сожалению, мӕ бон нӕу, ӕз уӕддӕр куыстон. Фӕлӕ ныры уавӕр тынг уӕззау, тынг уӕззау. Уӕззау цӕмӕй у? Адӕмджынӕй, фӕрӕстӕджынӕй? Адӕм, музыканттӕ иу нал. То есть учен задальнай музыканттӕ профессионалон нӕ сӕнӕй саразой нырыккон группа, зӕгъӕм, афтӕ сӕ хонын се. Фӕлӕ нӕм ис цалдӕр музыканты, мӕнӕ сӕ ранымадтай, уыдон Бетховен, Нодар Пухаты дӕр. Пухаты, Нодар, мӕ Тему. Тему. Дарддӕр. Астӕккӕ уыдон сты паддзахадон ансамбль нӕ мемориал. Астӕккӕ. Лидер у, зӕгъӕн хъӕуы Вова Бетховен Алборов, тынг курдиатджын музыкант у, тынг аранжировщик у, ӕмӕ композитор дӕр афтӕ. Йӕ рӕстӕджы хатт КВН-ӕй архайдта, уӕд нӕ азты кӕрӕтты мӕнӕм тынг фӕкастис, уӕд Вова нӕм тынг фӕкасти. Куыд зарӕггӕнӕг, фӕлӕ ма куыд поэт, песенник, афтӕмӕй дӕр дӕ куы нӕ уарза, уымӕн ӕмӕ дӕхи зарджытӕ дӕр дын бирӕ и. Ну, ӕз бирӕ нӕ, фӕлӕ, ну, ме взонгонты мӕхӕдӕг фыстон тексттӕ, фӕлӕ ӕз куы бакастӕн нӕ профессионалон поэт Костай Тхайнинжинижу, Костай стихтӕ, ӕмдзӕвгӕтӕ фыстытӕ музыка. Фӕлӕ ахъуыды кодтон ӕмӕ уӕддӕр мӕн хуыздӕр уайд ӕмӕ дзӕбӕх аив нӕ ӕмдзӕвгӕтыл куы музыка. Куыд зӕгъӕм, нӕ уарзон Галуанты Людӕ. Бирӕ зарджытӕ ныффыстон йӕ ӕмдзӕвгӕтӕм гӕсгӕ, лӕгдӕртӕ мӕнӕ Мӕ Ирыстон. Мӕ Ирыстон. Мӕ Ирыстон ӕу сфарста мӕ чи азарди фӕччау, дӕхӕдӕг ӕви рухсаугӕ Цакъаты Валера? Ну, бирӕтӕ Джанофты фӕндӕйыл Нарты рухсаугӕ Цакъаты Валера мӕнӕй гыццыл кӕстӕр уыдис. Стӕй мӕхӕдӕг азардтӕн. Уый это факт. Фӕлӕ чиган клип ист кӕй Валера. Не, фӕлӕ дӕр афтӕ хъуыды кӕныс мӕ уый тыххӕй ис дзурын. Уал хъуыды кӕныс афтӕ размӕ. Хӕдӕгон рагон эфир размӕ. Алы исполнение дӕр мын иу сумка цъал кодтаиккой, ӕдта мӕ хъӕзныг уыдаин. Ӕусы вопрос тыххӕй авторские права. Авторские права, мои еще авторские права очень сильно нарушаются. Нӕ фӕнды вдаваться, так сказать, вглубь. Хъыгагӕн, мӕ музыка хъуысы радиойӕ, театрӕй. Чындзӕхсӕвтӕ ресторантӕ алыран дӕр. Ма дӕ ном никуы зӕгъӕн ис? Хъыгагӕн нӕ. Музыка и слова неизвестного автора, нӕ? Уӕдӕ. Иу рӕстӕджы рауагътой мӕнӕ ашы диск мӕ къухтыл «Цвети, Осетия моя». Мӕнӕ ашы диск. Хъыгагӕн, стыр тиражы нӕу. Астӕкки ӕцӕгӕн ӕрмӕстдӕр кӕд давай афтӕ ракурӕ рафыссын, ӕцӕгӕн дӕр никуы ӕрцӕуджынӕ. Тимур афӕстаг ӕртӕазмӕ зӕгъӕм, мӕнӕ ашы чингуытыл бакуыстам. Ӕртыккаг аз мӕнӕ райдыдта, 13-ӕм азимӕ. Мӕ зарӕг Ирыстон, ирон эстрадон зарджытӕ. Мӕнӕ ахӕм. Никуы сӕ ссардзыстут. Никуы сӕ ссардзыстут ас чингуытӕ, стут мӕм сты иугай экземпляртӕ. Ӕмӕ цӕмӕй фӕзыной адон, кӕд уӕм афтӕ кӕсы мӕ чи нӕ уарзы адӕмон зарӕг, героикон зарӕг, ай та у абоны эстрада. Эстрадӕ кой кодтам. Нӕ Ирыстоны хорз эстрада. Уый уӕрӕйдӕ, уый дӕр ӕвзӕр нӕу. Имеет место быть. Фӕлӕ эстрада дӕр хъӕуы. Ӕмӕ джымӕн ахӕм произведениетӕ ис, ӕмзӕвгӕ дӕр, йӕ нотатимӕ дӕр. Дӕ иннӕ чиныг «Донхӕрис», «Моя Осетия», для симфонического оркестра с голосами партитура ӕмӕ фантазия для эстрадного оркестра. Подробно стилдӕр фыст. Адон азтӕккӕ нӕма сагъд нӕ сӕвӕнчы. Сӕмӕ сӕ равдыстам. Уӕ хъус ӕрдарут, ӕмӕ сӕмӕй сомбон нӕ сӕрмӕ хойӕм. Уый тыххӕй уӕ хъус ӕрдарут. Тираж кӕнын нӕ хъӕуы. Уымӕн ӕмӕ ай уыдженис куыд ӕвзонг музыканттӕн дӕр, афтӕ йӕ бон у мӕ куыд хрестоматийный дӕр уа музыкалон скъолатӕн, училищӕтӕн. Цӕмӕй Арно Бабаджанян ӕвзӕр нӕу асӕгъдӕй, фӕлӕ Харебаты Тимур та ноджы хуыздӕр. Ӕмӕ лӕгъстӕ кӕй зӕгънӕ никӕмӕн кӕнӕм, фӕлӕ кӕд ахӕм патриоттӕ ис, уӕ хъус ӕрдарут нӕ аивадмӕ. Ӕмӕ адӕм ахӕм бузныг фӕуыдысты ӕрмӕст Тимурмӕ, ӕрмӕст Гурам нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн адӕм. Тимур, дӕ уарзондӕр зарӕггӕнджытӕй дӕхицӕн дӕхӕдӕг зарӕггӕнӕг, фӕлӕ дӕуӕн уарзондӕр чи уыдис ӕмӕ чи ис? Инна коздыхӕм ретромӕ рачызаныг ерініз ошаг адӕймагӕн нӕ, фӕлӕ чидӕриддӕр уыдис Deep Purple радайгӕмӕ Black Sabbath-ӕй фӕугӕйӕ, Led Zeppelin-гӕймӕ Ричи Блэкмормӕ иуылдӕр дӕ Оззи Осборн иуылдӕр сты зато мӕ зӕрдӕйы, ну, мӕ зӕрдӕ куыд, это высочайшее искусство, да, эстрадное. Фӕлӕ дӕ мӕм сфостродта уымӕн, сразу советский эстрадайы кад нӕ, фӕлӕ вообще куыд вокалист нӕ величайший эстрадын нӕ Муслим Магомаев. Это однозначно уымӕн аграндӕр нӕй. Зӕгъӕм, ногӕй райгуырди Тимур. Мӕнӕ аивады хохыл. Фӕивис дӕ зӕрды исты, ӕви фӕстӕмӕ дӕр та ус хохыл ацӕуис? Бынтондӕр ӕй нӕ фӕивин. Усы хохыл ацыдаин, фӕлӕ ма ахъуыды кодтаин ме взонг рӕстӕджы мӕн уӕларвтӕ уыди мӕ шанс уыдис, мӕ цӕ спайда кодтон. Мӕ ногӕй куы райдыдтай Чернобыль, ӕд усы хъуыддӕгтӕ спайда кодтаин мӕ ӕвӕццӕгӕн дарддӕр рацыдаин. Фӕлӕ афтӕ рацыдис зӕгъгӕ, мӕ гастролтӕ иу иннӕ ӕмӕ дарддӕр наст хъыгагӕн. Фӕлӕ райгонд уымӕй дӕн ӕмӕ мӕ абоны онг нӕ мӕнӕ асӕргӕ адӕймаг ноджы фӕлӕ дӕгъдзӕн ӕвзонг адӕммӕ ноджы кӕстӕртӕй ӕмӕ уӕд диссаг уыди мӕ иу бон мӕнӕ ӕхсӕзӕм скъолайы расӕстӕн мӕ афтӕ уӕртӕ дон фӕсӕ, уӕртӕ дон чи дон зары, идон, мӕнӕ дон Тимур дон фӕсӕ, хицӕн сывӕллӕттӕ. Мӕнӕ мӕ ӕхсызгон уыди. Тимур, дӕ хорзӕхӕй, рарфӕ кӕн нӕ адӕмӕн, нӕ ирон адӕмӕн, нӕ каналы кӕсджытӕн. Кӕсынц нӕм ӕгас дунейы стӕй ирӕттӕй иууылдӕр. Дӕ зӕрдӕ цы зӕгъын, дӕ зӕрдӕ цы рарфӕ кӕнджын ирон адӕмӕн? Мӕ хӕлар адӕм, мӕ уарзон ирон адӕм, мӕн фӕнды, цӕмӕй. Зӕгъон, уарзондзинад уӕд, уымӕн ӕмӕ хъыгагӕн цъус ис уарзондзинад кӕрӕдзимӕ. Иудзинад. Ӕсӕг нӕм иудзинад ис, ӕмӕ нӕ ӕвӕццӕгӕн уый нӕ фесӕфта. Хӕст куы вӕййы, кӕддӕриддӕр ма уыди хӕст, уӕд-иу баиу сты иууылдӕр. Чи уарзы, кӕй нӕ уарзы. Фӕлӕ бахъахъхъӕд кодтой сӕ райгуырӕн бӕстӕ, ома нӕхи Ирыстон. Ӕмӕ йӕм хӕстӕг тынг мӕн ничи тых кӕны, мӕн ничи дӕр фӕтыхуызӕн ис. Уый скодтон. Фӕлӕ мӕнӕ рзагау загъта, обиденный шады мидӕг нӕ кӕрӕдзимӕ хъуамӕ гыццыл дӕр лӕмбынӕгдӕр ӕркӕсӕм, байхъусӕм кӕрӕдзи ныхас, кӕрӕдзи ныхас бамбарӕм, кӕрӕдзи уд бамбарӕм. Мӕхи уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ уыджы алчидӕр хорз. Мӕ сӕрӕн бирӕ мӕ ирон адӕм, мӕнӕн нӕниз уӕд. Хуыцау радта бирӕ азтӕ. Аминӕт, ӕхсӕвмӕ хъусӕд дӕ ныхӕстӕ. Нӕ иудзинады ис нӕ тых, куыд загъта ӕмӕ нын Къоста куыд фӕдзӕхста. Сӕйут ӕфсымӕртау, раттӕм нӕ къухтӕ. Абон кӕрӕдзимӕ Иры лӕппутӕ. Тимур, бузныг дӕн. Бузныг дӕн. Ӕвиадыл фӕсис абон нал ӕвӕрд адӕмы ныхас. Уыимӕ уыдтӕн ӕз Карсанты Гурам, ӕмбӕлджыстӕм та ногӕй. Хӕрзбон.